cover. Manstu það að morgun? Ég hugsaði sko, á ég að taka og nei, þetta á alveg að sleppa. Það er það sem skeiði. Annars hef ég farið yfir bara. Þetta er þeir nummer 1. Nú, hérna fyrir hérna. Fyrir hér. Já, ok. Þeir nummer 2. Þeir nummer 2 hafði tækjum þegar. Upp úr drullubiturum. Meina ekki alveg út í enda? Nei, bara hérna. Upp úr hægri.